ureuëng lebih menarik kepada Duso. Cuman diandalkan Pak Bus cuma na ilmu pemerintahan bak gobnyan, kan. Jadi, perpaduan nyoe cocok, ya meunan. Tapi mita kaji public figure atau elektabilitas Pak Bus memang hana sama sekali. Tapi lôn sangat menarik dari awai memang ngon Bang Nazar. Memang kiban tapeugah, memang Bang Nazar memang icungke keunoe, icungke meudeh, kiban cara Bang Nazar beugaga. Nyan Bang Bus Nazar nyan jeulaih, jeulaih. Meningkat 60% nyan hana meuteumé duek Duso ngon Bus. Lagèe ureueng peugah, dah lheueh 65 mana, dah lheueh 80 baru jimèn, jimèn. Kan biuk nyan mantong jimèn. Lalu kupeugah lôn. Bang Jupri, menurut pandangan lôn, Bang, mengenai Om Bus, lôn rasa watèe geujabat gobnyan gagal. Gagal 100%, walaupun gobnyan dikategorikan profesor ataupun doktorandus keu meunan cerita. Pakon jeuet lôn rasa gagal dalam parlemen, dalam pemerintahan, dua boh opsi gobnyan mat. Mengenai PON dan mengenai pilkada. Mengenai PON mantong, oke, checklist bintang limong ka sukses dalam perjalanan buleuen sa singoh permainan. Tapi dalam hal nyoe, nyang lôn rasa gagal dalam PON, nyang bermakna wika nyang mat PON. Pakon han gobnyan geurangkul pengusaha-pengusaha kontraktor nyang na di Aceh? Geuyue peugöt dengan ratusan M, triliun malahan. Untuk Ureueng lebih menarik kepada Duso. Cuman diandalkan Pak Bus cuma na ilmu pemerintahan bak gobnyan, kan. Jadi, perpaduan nyoe cocok, ya meunan. Tapi mita kaji public figure atau elektabilitas Pak Bus memang hana sama sekali. Tapi lôn sangat menarik dari awai memang ngon Bang Nazar. Memang kiban tapeugah, memang Bang Nazar memang icungke keunoe, icungke meudeh, kiban cara Bang Nazar beugagal. Karena itu pun memang kekuatan paling rayeuk Bang Nazar. Dan ilôn na analisa tersendiri terhadap Pak Bus diusung lé Nasdem. Mungkin meunyoe tabahas inoe memang sulit dipahami, ya. Tapi lôn secara pribadi nyan sangat lôn pahami nyan. Trik-trik politik yang dimainkan lé Nasdem. Dan lôn tarik kesimpulan, apabila memang jadeh eunteuk Pak Bus ngon Tusop diusung lé Nasdem, meuseu memang tingkat keterpilihan jih di bawah 60%, ha meunang. Nyoe kesimpulan pribadi lôn, hana peureulée diperdebatkan keuh. Tapi meuseu memang meunang Om Bus ngon Tusop di ateueh 60%, hana pat kilah lé, memang jadeh meunang. Nyang ban. Nyan Bang Bus Nazar nyan jeulaih, jeulaih. Meningkat 60% nyan hana meuteumé duek Duso ngon Om Bus. Lagèe ureueng peugah, dah lheueh 65 mana, dah lheueh 80 baru jimèn, jimèn. Kan biuk nyan mantong jimèn. Lalu kupeugah lôn. Jadi meunyoe ningkat buka tong, buka suara di kampung, nyan jeulaih-jeulaih dengan jeulaih. So, ulôn peureulée ya, mita urusan ngon awak nyoe. Tetap walaupun Tusop, Mualem, Tusop, Om Bus, Mualem, Mualem, Mualem. Hai, tangieng baroesa lagèe nyan. Orang lagèe nyan cit. Pulang baroesa nyan kat DPR hana that pengaruh. Dumnan main. Main pulang nyoe ureueng peureulée ureueng besar lain. Kan leubeh main. Nah, nyang ban, memang lagèe nyan tu. Memang seuseunang Om Bus tu kan. Walaupun tu ada peugah kon Mualem. Tapi nyang dua tu ilôn salong. Lagèe nyan cit. Ilôn peugah cit. Gampông tu main. Awaknyan gampông mandum tu. Kali nyang keu katong di kecamatan nyan baru. Man paléng na uko buka tong geude. Hana kong paléng. Ha, keumudian. Bacut tanggapan bak lôn, bang aneuk pasé lagak, karena kana kekhawatiran. Tapi dalam hal nyoe geutanyoe takaakui bang aneuk pasé, kip Panwaslu teutap na ureueng nyan nyang beukeureuja keumeunang di lapangan. Nyang beumakna ureueng nyan ka digaji dan beukeureuja. Jadi untuk permainan lôn rasa sulit, nyoe meunurot pandangan lôn. Nyan meunan Adun. Tapi saboh apresiasi cit karena kekhawatiran droen, karena waspada sangat luar biasa, sangat dewasa, ka meunan. Tapi Bang Jupri, menurut pandangan lôn Bang, mengenai Om Bus, lôn rasa watée geujabat geuhnyan gagal. Gagal 100%, walaupun geuhnyan dikategorikan profesor ataupun doktorandus keumeunang cerita. Pakon jeuet lôn rasa gagal dalam parlemen, dalam pemerintahan, dua boh opsi geuhnyan mat. Mengenai PON dan mengenai pilkada. Mengenai PON mantong, oke, checklist bintang limong ka sukses dalam perjalanan buleuen sa singoh permainan. Tapi dalam hal nyoe, nyang lôn rasa gagal dalam PON, nyang bermakna wika nyang mat PON. Pakon han geuhnyan geurangkul pengusaha-pengusaha kontraktor nyang na di Aceh. Geuyue peugét dengan ratusan M. Triliun malahan. Untuk peue? Untuk na lapangan kerja bagi-bagi ureueng masyarakat-masyarakat awam. Berarti itu suatu gagal memperbaiki Aceh. Lôn rasa meunan, walaupun julukan geuhnyan profesor, lôn rasa. Tanggapan lôn meunan. Adun. Lanjut. Ka menyangkut dengan proyek nasional PON nyan hana muphom cit peue keu kewenangan, peue keu nasional atau kewenangan Aceh kan, proyek-proyek pembangunan sarana kan. Nah, hana muphom cit keunan teuh, peue keu kewenangan teuh kan, nyoe kewenangan nasional ya jelas lah WK bang. Tapi nyoe kewenangan Aceh geujok bak WK inan ya. Nyang jadi tanda tanya. Cuma aku hana muphom keunan bang. Teuh kewenangan jih. Beutôi, beutôi. Geutanyoe sabe-sabe cok langkah hana sigap. Dalam teungoh tapeugét projek nyan, ka taplueng keudeh u Jakarta. Jadi geutanyoe kureueng komit dalam udeb, dalam pemerintahan, dalam apapun. Phon geulantik langsung geutuka Direktur Bank Aceh. Direktur Bank Aceh itu pemutaran uang keunggulan dia ratusan. Péng geugantoe karena na kepentingan fee, fee bunoe nyang lôn peugah, lôn maksud lôn fee. Wika gitu juga. Dinas PK diganti. Jadi dalam hal nyoe geutanyoe pemerintah yang seharusnya pikir tempat pada tempat jih. Kerja keras, kesetiaan, dermawan udeb. Bék lam utak fee, fee. Jadi keu keureuja keunoe gohlom le ka tajak lobi pusat. Sedangkan geutanyoe wewenang di Aceh. Ka lheueh buet lagée ureuëng tarek mi. Tarek-tarek, keunoe han roh, keudeh han roh, keunoe han roh, keudeh han roh. Buet keunoe gohlom selesai ka tajak keudeh. Jadi grob hana peuleupah grob, ka lheueh buet grob lam parék. Keu meunan ceurita meunurot sudut pandang aneuk muda nyoe. Lanjut dulu. Teungku, peue kan, Teungku Muswadi nyang gohlom geupeugah haba, buka mic Teungku. Geuh jroh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Hai nyoe pendapat kah? Sebeutôi jih kan, meunyoe calon pemimpin Aceh, nyoe pendapat lôn. Meunyoe calon pemimpin Aceh kan, ureuëng si peulaku. Si peulaku, meunyoe si peulaku pusat agak na keukhawatiran bacut. Salah saboh contoh, Mualem, Nazar, Irwandi, pokok jih si peulaku. Meunyoe leupah daripada si peulaku nyan los-los, lagée haba taceurita meunoe kan. Peue-peue nyang teurencanakan le gagal, peulom rot MoU nyoe gadôh. Man meunyoe si peulaku, leubeh muho dan leubeh muphom, dan pusat sangat-sangat khawatir meunyoe si peulaku hana meucéh Mualem. Pokok jih si peulaku, nyan sa meunurot lôn lagèe nyan. Cuman, angkeuh hana jalan. Hana jalan si peulaku, baru sidroe Mualem. Nazar pih ka tutoe-tutoe. Kiban Bang Buta Nazar, nyoe lagèe nyan? Ya, beutôi, ya. Memang beutôi gaya peugah Bang Muswandi memang luar biasa memang, memang nyoe kan, ateueh garéh memang. Tapi apa boleh buat, kan hari ini memang ka lagèe nyoe keadaan, ka lagèe nyoe kheun di lapangan. Jadi kiban tapeugah, takheun neuk bantah itu pulah rakyat. Lanjut, ha, lagèe nyoe sagai tengok malam kan. Sanggah pih hana, tengok hana keukuatan. Jak ukeue pih tengok hana peuluweueng. Ha, ka keuh lagèe nyoe nyang jeuet tapeugah sagai tengok leubeh hak-hak jeuet tapeugah pribadi droe teuh. Ha. Tu meunyoe le tapeugah si, ha, tengok peugah pih nyoe tengok malam. Keukuatan hana tu. Tapi kubur ju pun galak inan. Sabab deungon lôn meunoe, di saat ban lheueh tsunami, watèe nyan, Jusuf Kalla kan bak peundopo, SBY di Lhokseumawe. Pok masalah bantuan luwa untuk tsunami cukôp hék. Cukôp hék bak tapok nyan. Kheun pat lam nyan na, gubernur jih kan Azwar Abu Bakar. Jadi kheun beureuti ureueng nyoe, ka paloe nyoe hana putôh nyoe, kiban cara peujeuet takelola keudroe teuh. Kheun pat Tarmidi Karim lam nyan. Geupeugah bak lôn adoe, meunyoe péng nyoe jeuet takelola keudroe teuh, nyan rakyat Aceh teumé saboh KK 137 juta keuh. Nyan sampoe dawa inan, lhèe malam turot-turot. Lôn na lôn pajoh Indomie na, na Jusuf Kalla, na soe kan, dari PAN Amien Rais, na Surya Paloh, tapi hai beuleu. Peue urusan Kuntoro jak duek keunoe peuduek keutua jih. Hai beuleu. Sampoe geubeudangkang di uroe nyoe seluruh rakyat Aceh mandum keunong musibah geupeugah. Tapi hai beuleu, hai beuleu sagai geutanyoe kelola untuk jak jeuet tabagi péng. Bantuan seulanjut jih, baru tapeugah pembangunan. Jadi rumoh ureueng nyan hana payah tapeugah lé, dua pha nyoe peue-peue pha hana payah tapeugah lé. 137 juta per KK meunyoe tapok péng nyan uroe nyan. Tapi, pat boleh buat Kuntoro peuduek keunoe u Aceh aju. Tanyoe, lheueh geunike lom. Hai beuleu, memang pusat nyan lagèe ceurita meunoe, hai beuleu cukôp jih keu tanyoe. Jiteupeue ureueng Aceh carông, fanatisme Aceh untuk merdeka nyoe sangat kuat. Maka jih kan hai peuleueh memang. Apalagi masa nyan kan, Eropa le tamong keunoe kan. Jadi memang sangat-sangat ditakuti. Krisis kepercayaan pusat terhadap Aceh nyoe sangat tinggi memang. Yo that, bèk ôk silap merdeka Aceh nyan lah ulèe. Beutôi nyan. Jadi na padum droe neubi bantuan geutanyoe baik duek kan di pihak laén jak pantau sibagai-bagai jak pantau. Peue nyang peuduek rapat referendum, peue nyang peuduek rapat nyan jeuet Bang Wandi na saksi udeb nyan. Peue nyang peuduek rapat pantau habéh. Emang han jih hai peuleueh, emang ka keu lagèe nyoe ju geutanyoe. Memang meunurot lôn meunoe. Calon pemimpin Aceh nyoe si peulaku. Tidak mestinya Mualem, tidak mestinya Irwandi, tidak mestinya Nazar. Pokok jih si peulaku. Memang meunyoe taceurita lagèe Om Bus, lagèe neupeugah droe meunoe. Jalur reuloh nyan, hana mo saboh lom ah. Meunteue reuloh mandum hana patéh jih neukalon keu. Sabab meunoe, di saat meunyoe jalur reuloh taduek inan nyang hana muho rot, teuntang peujuangan tanyoe nyang ka u likot, óh na ho ka tujuan tanyoe dan pih siban ka peuseujahtra keu aneuk yatim, keu nyoe keu jih nyan ka. Nyang keujadian dipat, peuet bungong lom teuk bak kantô gubernur, hana patéh kalon. Tapi meunyoe si peulaku han lagèe nyan. Dan bidang pusat pih dipeutabé geutanyoe si peulaku. Bidang pusat nyan pih diilah daya bèk rhot si peulaku. Sang lagèe nyan meunurot lôn. Jadi, Om Bos nyoe kon pelaku menurut Bang Muswadi? Ureueng dalam pemerintahan nyan kon si peulaku dan berbuat seulama nyoe pih kan muloi mantong kuturi watèe na Bang Wandi na geupeuduek keupeue lé. Awai gobnyan lé bak keuangan jih awai dia. Pokok jih na nyan, tapi untuk memuncul. Kiban? Lôn deungoe bak keuangan na siat. Ah, tapi hana muncul, hana muncul. Nyang watèe Bang Wandi ngon Nazar lah nyan kan, na peuduek jomblo nyan, ureueng tiba rakheun hana muncul nyan. Peue nyang muncul tu peugah ka hana jih. Hana muncul. Memang meuseu geucalon kan. Memang gobnyan beutôi jih cocok keu waki, man PJ, man siat, man karena ureueng pemerintahan, ureueng tiba rakheun, ureueng peugawée lah dikeue na. Nyang muncul hana, nyang beutôi ma nyang muncul. Ci baroesa lagée muncul, kai peugah konser, nyang ka muncul nyang bacut. Dan pih nyang peuhé gobnyan tausulkan bu ureueng nyoe tu. Usulkan jih keu PJ keu ureueng nyoe tu. Tapi pon jih pih perencanaan dari PJ awai kan? Ya. Gobnyan hana, beutôi jih hana. Man hom teuk wakil jih, teuk song ka jadi cok tu sop tu. Tadeungoe-deungoe gah tu sop teuma hana pasti jih lom kan? Tanggal 27 tu baru pasti watèe pendaftaran. Hana pengumuman resmi meudeh lom kan? Ya. Keumbali ureueng lam koma meusti ngon tengok. Ngon adat na nyang meurumpok-meurumpok meusti na hubungan ureueng droe nyoe. Tak sirah lôn mandum kan na hubungan. Na sasat nyang mak ma dapur kiban kan. Tak pun lagi jadi lanjut kiban. Na konek-konek ngon saudara kadang-kadang ngon atau ngon Bang Ledat. Ka geutanyoe hana meusti kadang na saudara geutanyoe kadang na atau kadang na hubungan ureueng droe. Na ngon kiban kan. Bang Muhtar Nazar nyang cin tanyong bak gobnyan, tông gobnyan na toe bacut bak ureueng jih awai sajan gobnyan. Hana informasi meubak Bang Saiful antara mantong nyang ketua sira. Hana jeuet geubi informasi nyang jih. Hana jeulaih lom. Ha, mana paling hana lanjut lé pun. Kiban? Pun hana lanjut lé nyan pun memang hana jalur kiban. Memang pun ka tutup kan. Bukan informasi betul, memang tutup informasi keu Bang Dar. Hai lôn tanyong-tanyong pih lôn pulok bunga pih lagèe nyan cit. Nyoe politik. Bang Muhtar Nazar kan meunurot teukalon kan politik bak media nyoe, bak media elektronik nyoe kan. Jadi sa meunurot teukalon gobnyan, lôn kalon nyoe leupah daripada laén. Sang gobnyan 55 persen sajan Mualem ta. Bang Wandi pih keunal sang? Adeh? Ya, meunurot taeu gobnyan pih keunal lah. Tapi Bang Wandi na geupeugah, na geupeugah hana nyan. Kalau meunan berarti nyan tu hubungan nyan. Bang Wandi meunoe, secara diplomat tu geujih-jih droe na, tapi kan, tiba nyan watèe geujih-jih mantong brat, mantong brat gobnyan. Maka jih ka irangkul Mualem. Ya, sabab poh 2 nyoe ku likot lé, poh 2 nyoe ku keue hana deungoe jih. Ulom, Sopian Bikara nyoe kan, payah. Bang Wandi untuk peue kan dukungan kan gubernur, dukungan keu Mualem. Ora kan. Keu Mualem. Meunyoe bak geuduek-duek geupeugah, poh 2 nyoe ka u likot, poh 2 nyoe u likot. Bukon hana dong lé, dong singoh beungoh ka teubiet bak koran laén kan. Tapi mantong keu Mualem saban lagèe apa nyan jih. Maka jih, PDIP kan didukung Mualem PDIP nyan kan. Apa nyan meurasa kan keu PDIP. Tapi meunyoe hana nada nyan kan, meunyoe hana nada nyan kan ka satu meunan Mualem. Ha, hana lawan ka aju lagèe UMNO meusuali bagi meunyoe istilah aju rakyat ai bagi mantong kan. Hana galak keu Pak Bus nyan. Hana beureuboh. Tetap, nyan tetap Mualem meunang. Kali nyan na adat, na lawan bacut. Aku lawan, bui nyan lah. Ureueng keunai. Ureueng keunai pribadi buat. Bang Muda Nazar, aneuk pasai meunoe kan, bang pribadi nyoe. Meunyoe hana ureueng sipeulaku meusa dua inan kan hana su, dan nyoe muda nonton berarti. Meuseu geuh, Bang Wandi na, Nadar kan meukleh-meukleh ju meunan kan nyan su dah, dan nyoe nonton inoe berarti. Seru. Tapi menurut analisa lôn, Bang Nazar han sajan Mualem. Memang tusok geuék kan. Masa memang Bang Nazar jadeh masa hana meulompat, hana jalô lah. Dan tusok jadeh geuék kan, Om Bus. Meunyoe meunurot analisa lôn, Tusop geudukong Bang Nazar. Keucuali masa memang Tusop hana jadi geuék, ya. Nyan ka laén lom. Karena memang jinoe lôn kalon, perang di bawah tanah nyoe kok mengerikan. Ya, betul, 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 betul. Berbagai cara dan upaya dijegal Bang Nazar. Ha, kan? Ya, maka jih Bang Mukhtar Nazar kan, tanyoe jeuet taceurita, 'et poh 2 sekian nyoe keudéh u likot. Ya. Ukeue tanyoe ka hana doh lom. Politik kan. Ya. Nyoe Partai Nasional didukung si A, singoh dicabut didukung si B, sigohlom-gohlom bak final. Teungoh padum final, 27. Ya, 27. 27 ke 27 pendaftaran. Ada pendaftaran, ada dalam soe nyang didaftar resmi, kan? Ya. Berarti bulan 7, berarti tanggal 27 bulan nyoe. Apa dulu tu? Nyan. Ya, nyan baru jeuet dah, tapi nyan ka, masa kala nyan ka jih. Tidak ada peugah-peugah, hana peugah-peugah lé. Kan meunyoe 'et poh 2 nyoe keudéh nyoe teugohlom trok. Tanggal 27, tidak ada peugah nyoe jih teugohlom. Untuk nyan na muncul nama-nama baru lom. Ada betul sini kalau. Tanggal 27 cuma lé roh sagai. Ha, nyan tu kan, nyang hana teujalok ka muncul nan calon gubernur lom. Jih kalon tu. Nyang lagak belum lom. Prediksi memang lagèe nyan. Makanya baru mangat tapeugah haba, lheueh tanggal 27. Ka mangat dah peugah haba. Oh, dah meudang. Dah meudang, ka jeuet meudang, ya? Ya. Ha? Meunyoe lheueh tanggal 27, ka jeuet peumeri. Ho, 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 keu. Ya. Oh, kadang mungkin blau timu dah. Nyang kamari dukungan tokoh-tokoh, ho brat jih le dukungan tokoh-tokoh. Ya. Pelaku nyang droen maksud bunoe. Oh. Ai, ikei jih ureueng duek mantong, ureueng duek meuleh. Lagèe mie lom diko. Lalu milée keudroe taeu di filem, bah. Pak Difa, apa dengar?